Hnub no kuv yuav los muaj ib tug txiv ntxawm zaj me neej neeg muaj lub npe hais tias yog tsis nrauj ces xum tsis ua neeg coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Es ua ntej no kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav los koom nrog kuv mloog thaum pib kom txog rau thaum xaus, seb tus txiv ntxawm no nws lub me neej los yog nws zaj neej neeg yuav zoo mus li cas tiag. Nyob li ntawm tus txiv ntxawm no kuj tau hais tias, cas peb ua neeg nyob es nyias nws muaj nyias siab nyias ntsws, thiab peb txhua txhua tus txij nkawm es ib tug ces nim coj txawv lawm ib yam. Thaum yus tau tus poj niam tsis rau siab xav mas nyob rau lub sij hawm ntawd yus yeej xav hais tias yog tsis nrauj ces xum tsis ua neeg zoo dua. Nyob li kuv lub neej yav tag dhau los kuv yeej muaj ib tug niam loj, uas ntawm nws thiab kuv ces yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog. Kuv tus niam loj thiab kuv wb ob leeg wb yeej ua lub neej los mus ntev ntev lawm. Kuv hnub nyoog ces tam sim no twb ze rau 60 xyoo. Tab sis lub sij hawm yav tag dhau los uas kuv yuav kuv tus niam loj ntawd, ces wb yeej yug muaj tub muaj ntxhais coob coob kawg nkaus lawm. Tab sis kuv tus niam loj no yog ib tug poj niam uas nquag heev. Nws nyob tsis tau hauv lub tsev, hais txog liaj teb mas nws yeej tsis txhawj ua li. Tab sis thaum wb cov me nyuam tseem yau no lub sij hawm ntawd, kuv kuj yeej mus pab nws me ntsis me ntsis thiab. Tsuas yog hais tias kuv yog ib leej txiv uas tam sim no kuv yeej xav txog lig kawg nkaus lawm. Yav thaum hluas kuv tau kuv tus poj niam kuv tsis txawj hlub, kuv yeej tsis paub pab kuv tus poj niam. Los txog rau thaum wb lub neej laus tag es wb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tib si lawm, tom qab no kuv xav txog mas kuv yeej hlub hlub nws tsis txawj tag, tab sis lub neej laus lawm ces tsis paub yuav hais li cas lawm xwb. Nyob li ntawm kuv tus niam loj wb mas wb yeej ua lub neej sib sib hlub, tab sis tsuas yog hais tias kuv yog ib leej txiv tsev uas kuv tsis txawj pab nws, ces wb txoj kev sib cav sib ceg me ntsis muaj rau qhov no xwb. Yog kuv yog ib tug txiv tsev tsheej haj thiab txawj pab kuv tus poj niam ua noj ua haus los tab lub cuab lub yig, tej zaum kuv tus poj niam yuav hlub kuv heev. Vim hais tias kuv yuav tau kuv tus poj niam los txog ces kuv tus poj niam no nws yeej mus cuab tej thaj teb dav dav ua tau tej thaj nplej ntau ntau kawg nkaus. Nyob rau peb lub zos no mas peb tso tsiaj ze ze rau ntawm peb tej qab zej hauv zos xwb thiab tsis tag li ntawd los tej tsiaj ces nyob puv tej hav zoov tag nrho, peb yeej tsis yog yuav xov vaj es mam li tso, ho peb cia li tso mus nyob rau tej roob tej hav tsuas yog muaj tauj muaj nqeeb xwb. Thaum no peb ua liaj ua teb los peb yuav tau xov laj kab, tab sis kuv tus niam loj no mas yog ib tug neeg loj loj siab siab thiab muaj zog heev li. Hais txog txoj kev yuav xov laj kab rau tej liaj tej teb ces nws yeej tsis txhawj. Txawm ua tau ib thaj teb loj loj dav dav npaum li twg es nws tib leeg mus xov tag nrho ib tug laj kab los nws yeej mus ua tau. Ntawm kuv ua txiv ces nws mus ob peb hnub, kuv tsuas yog mus ib hnub xwb. Sim neej no mas cas yus tau tus poj niam zoo es yus yuav tsis txawj hlub li os lawv. Thaum yus tus poj niam tsis nrog yus nyob lawm, thaum no yus mam xav txog ces nws twb lig lig rau yus kawg nkaus. Kuv tus poj niam no ces yog ib tug niam tsev zoo tshaj plaws. Kuv tej kwv tej tij lawv yeej hais rau kuv hais tias kuv tsis txawj pab thiab tsis txawj hlub kuv tus poj niam li. Yog muaj ib hnub twg es nws tsis yuav kuv, nws muab kuv nrauj hlo tseg lawm, thaum no ntshe tus yuav khuv xim nws mus tag ib sim ces tsuas yog kuv xwb. Tab sis kuv yog ib tug neeg uas kuv yeej tsis nyiam ntseeg lwm leej lwm tus hais li, kuv tsuas yog ua raws li kuv lub siab nyiam xwb. Txawm lawv yuav hais li cas rau kuv los kuv tsuas xav hais tias tej niag poj niam no ces twb los nyob laus tag rau yus lawm thiab los nrog yus nyob ces khwv khwv niag phem phem dab tuag, yeej tsis muaj hnub uas nws yuav nrauj yus thiab khiav tawm ntawm yus mus. Nyob rau lub sij hawm uas kuv tus poj niam wb tseem nyob ua ke, mas nws yeej yog ib tug niam tsev siab ntev kawg nkaus li lawm. Luag tej ces luag mus txoj kev twg los luag ib khub txij nkawm luag yeej mus ua ke, tab sis ntawm kuv tus poj niam thiab kuv wb ces wb yeej tsis tau mus ua liaj ua teb ua ke li. Txawm hnub uas kuv yuav mus pab kuv tus poj niam los yeej yog nws lawv mus ua ntej lawm ntev ntev, es twb lig lig lawm ces kuv mam li lawv lawv qab mus xwb. Thaum no kuv tus me niam tsev no nws kuj dai dai wb cov me nyuam uas loj hlob tag, es wb cov me nyuam pab tau nws ua liaj ua teb lawm. Lub sij hawm ntawd ces nws tsuas yog coj wb pab me nyuam mus pab nws ua liaj ua teb xwb, ho hais txog ntawm kuv tus ua txiv, nws yeej tsis coj kuv ib hnub, tsis hais kuv ib los li lawm. Tej zaum yav tag dhau los wb lub neej tseem hluas, Es nws coj coj kuv zaum puav, kuv los kuv tsis xav mus pab nws thiab, kuv yeej tsis tshua kam mus. Ces ntshe kuv tus poj niam nws yeej tu tu siab txaus los xyov yog nws yeej dhuav dhuav kuv lawm thiab, nws thiaj li ua ib siab tsis coj kuv. Tab sis tej zaum nws xav hais tias nim los yug muaj tub muaj ki coob coob lawm no ces ntshe nws thiaj ua ib siab tsis nrauj tsis khiav ntawm kuv mus. Thaum no nws txawm coj coj wb pab me nyuam mus pab pab nws ua liaj ua teb, ces cov ntxhais loj hlob, cov ntxhais kuj mus ua lub neej lawm tag, ho nyob li ntawm wb cov tub los lawv sawv daws lawv kuj puav leej muaj nyab tag lawm thiab, tshuav tus me tub ntxawg xwb. Ces wb tus me tub ntxawg los nws kuj tsis xav nyob rau ntawm zos no, nws kuj hais tias luag tej ces luag tawm mus nyob hauv nroog tag lawm, nyob li ntawm nws, nws xav hloov nws lub neej, xav mus nyob hauv nroog thiab. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd, ntawm kuv tus poj niam wb kuj yog ib tsev neeg uas tsis txom txom nyem pes tsawg. Wb kuj yeej tseem tshuav choj puav nyiaj thiab, hais txog kev noj haus los yeej tsis ntshaw leej twg. Thaum no nyob rau ntawm peb lub zos los kuj yog ib lub zos uas tseem nyob deb txoj kev tsheb loj. Tsis tas li ntawd los hauv peb lub zos kuj tsis tau muaj leej twg muag khoom dab tsi li. Thaum no kuv thiaj li txiav txim siab mus ua tau ib lub hab, es mus yuav nyuag qhob noom thiab yuav nyuag xab npum ntxhua ris tsho, los yog tias tej nyuag khoom noj khoom siv thiab tej nyuag roj tsheb coj los mus rau kuv tus poj niam wb tau muag. Ces lub sij hawm uas tej me nyuam lawv muaj lub neej tag lawm, thaum no tej tub tej nyab los lawv kuj txawj xav thiab tsis pub kuv poj niam mus ua noj ua haus lawm. Nyob rau lub sij hawm uas wb lub neej yav laus tom qab no ces kuv tus poj niam thiaj li los nrog kuv nyob muag khoom. Ho nyob li ntawm tej me nyuam, lawv mus ua lawv liaj lawv teb, lawv ua tau li cas, wb ob tug laus wb kuj tau nrog lawv noj li ntawd. Ces lub sij hawm uas kuv tus me tub ntxawg nws tau hais tias nws tsis xav nyob rau hauv lub zos no, nws xav tawm mus nyob rau hauv nroog. Tab sis mas wb ob tug laus wb ho tsis pom zoo thiab, wb tsuas yog xav kom wb cov me nyuam es sawv daws nyob ua ke ua ib zog xwb. Xyov yog vim li cas peb cov laus ces ruam ruam tas zog, es tej me nyuam tsis xav nrog yus nyob rau toj siab, lawv xav mus nyob hauv nroog los yus ua niam ua txiv yus tsis txhawb lawv li thiab, ho tseem tsis kam lawv mus li ces thaum no kuv tus me tub ntxawg nws chim chim rau wb ob tug laus, nws thiaj li txiav txim siab mus ua tub rog lawm, nws tsis nrog wb ob tug laus nyob. Ces nyob li ntawm wb, wb muaj peb txwg tub nyab uas yeej tseem nrog wb ob tug laus nyob ua ke tib si, ntxiv rau wb tus me tub ntxawg ces yog plaub leeg. Tab sis wb tus tub ntxawg ces wb kom yuav poj niam los nws ho tsis kam yuav thiab. Thaum no nws thiaj li tau mus ua thab ham los yog hais tias mus ua tub rog rau kev deb lawm. Lub sij hawm uas nws mus los wb ob tug laus wb yeej cheem cheem kawg nkaus tab sis cheem tsis tau. Ces nws txawm mus ua hauj lwm tau li ntawm 3 lub xyoos, nws kuj rov qab los saib wb ib zaug. Tab sis thaum nws los saib wb zaum ib ntawd tag nws rov qab mus lawm ces thaum no txoj hmoov tsis muaj, ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus poj niam txawm cia li pib mob raum los mus. Kuv thiab kuv cov me tub peb kuj tau coj kuv tus poj niam coj mus kho, tab sis mas kho txog qhov twg los yeej tsis tau li lawm, vim hais tias peb mus rau hauv tsev kho mob loj ces coj mus kuaj tag noog lawv hais tias kom lawv qhia los lawv tsuas yog hais tias lawv pab tsis tau lawm xwb. Vim yog nws muaj ib tug phaj nyaj uas yeej txaus txhawj kawg nkaus, leej twg los yeej yuav kho tsis tau. Es kom peb rov qab los nrhiav tshuaj ntsuab thiab ho sim coj los ua neeb ua yaig kom sawv daws lub siab nqig lawm xwb, ho hais txog ntawm qhov yuav zoo, ces kuv tus poj niam yeej tsis muaj feem zoo rov qab los nrog peb nyob lawm. Tab sis yog hais tias peb rov qab los es rov los nrhiav tshuaj ntsuab rov qab los ua neeb ua yaig, ces muaj qab los kav tsij yeej meem yuav rau nws noj, ho muaj zoo los kav tsij yeej meem yuav rau nws hnav. Nws lub sij hawm yuav nrog peb nyob ces yeej tsis ntev li. Kws kho mob txawm hais li no rau peb ces thaum ntawd kuv tus poj niam nws xav paub heev hais tias yog nws mob dab tsi tiag. Tab sis mas cov kws kho mob lawv tsis pub peb qhia, lawv tsuas yog qhia rau peb cov txiv tub xwb. Thaum no peb kuj tsis xav pub kom nws muaj kev nyuaj siab thiab, ces peb yeej tsis kam qhia rau nws li. Peb tsuas yog hais rau nws hais tias kws kho mob lawv tsis kam qhia thiab, es lawv hais tias kom peb rov qab mus vaj mus tsev rov mus nrhiav tshuaj ntsuab lawm xwb. Ces thaum no kuv tus poj niam txawm hais rau kuv hais tias, Yawg thaub, kuv xav paub hais tias yog kuv mob li cas tiag, nej sim nug kom zoo zoo es nej qhia rau kuv seb Yog kuv yuav tsis zoo lawm los kuv thiaj ua ib siab, ho yog hais tias kuv tseem yuav zoo no ces txawm ntawm no lawv kho tsis tau kuv los kuv xav kom nej coj kuv mus kho rau txawv teb chaws seb kuv puas zoo rov qab los. Vim kuv tsis tau xav tuag, kuv tseem xav xav nrog kuv tej me nyuam nyob. Lub sij hawm ntawd kuv tus poj niam nws txawm hais lo lus li no rau kuv, zoo ib yam nkaus li nws kuj tsis tshua kuv li lawm thiab, tsuas yog nws tshua wb cov me nyuam xwb. Ces nyob rau thaum ntawd wb ob tug me tub kuj nrog wb mus thiab. Ob tug tub thiaj hais rau nws hais tias, Niam, peb yeej yuav kho kom koj zoo os, koj txhob poob siab. Koj yog peb niam lawm ces peb yeej hlub hlub koj kawg nkaus, thiab li cas los koj yeej yuav zoo rov qab los es peb mus tsev, ces peb mus fiv tshuaj ntsuab los kho koj, koj thiaj li zoo rov qab. Nyob rau thaum ntawd ces peb txawm tau thauj kuv tus poj niam rov qab los mus tsev lawm. Tom qab uas peb los mus tsev tau li ntawm ib lub hlis xwb, kuv tus poj niam nws mob hnyav zuj zus lawm xwb, ces nyob rau lub sij hawm ntawd nws txawm cia li tau tso peb sawv daws tseg lawm. Tom qab uas kuv tus poj niam xiam tag, ces kuv yeej tsis muaj qhov yuav kho siab thiab yuav nco nws li. Xyov yog vim li cas kuv yuav yog ib tug txiv neej uas lub siab yuav mus tawv ua luaj, kuv yeej tsis khuv xim kuv tus me poj niam. Es tus me neeg nquag thiab tus me niam tab cuab tus zoo tshaj plaws rau kuv. Thaum tshuav kuv ib leeg lawm xwb mas kuv nim zoo siab hais tias kuv mam mus nrhiav dua ib tug tshiab, yus yog ib tug txiv neej lawm ces txawm yus muaj muaj hnub nyoog los yeej mus nrhiav tau ib tug me niam nkauj mog uas hnub nyoog tseem hluas hluas thiab tseem zoo zoo nkauj, yog yus yog neeg muaj nyiaj lawm. Ces hais txog kev nrhiav poj niam mas yeej nrhiav tsis nyuaj li. Kuv cav tsis nco txog nws ib qho me me li. Thaum uas kuv tus poj niam tseem dai ncuv los kuv yeej tsis tshua quaj thiab. Ces thaum uas kuv tus poj niam xiam tag puv ib tsug 13 hnub, lub sij hawm ntawd kuv txawm hais rau kuv cov tub cov nyab hais tias, txhob cia ntev ntev es muab koj niam tso plig tsuag tsuag, kuv yuav rawm mus nrhiav dua ib tug niam tshiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv cov me tub lawv thiaj hais rau kuv hais tias, txiv, twb ua lub neej laus tag li no lawm thiab kuv niam los nyuam qhuav tso peb tseg, peb sawv daws tseem nyuaj nyuaj siab tseem txom txom nyem kawg nkaus li. Es koj ua txiv koj txhob maj maj tham txog tus tshiab, thiab tsis tag li ntawd los peb sawv daws twb coob tag npaum li no. Yog koj ua txiv es koj mloog li peb cov me nyuam hais, ces peb tsis xav kom koj mus yuav dua ib tug niam tshiab lawm. Koj kav tsij nyob twj ywm es zov kuv niam nej lub tab laj. Thaum twg khoom tag ces peb cov me nyuam peb mam li ho mus yuav khoom los rau koj muag dua xwb. Ho nyob li ntawm peb cov hluas peb mam li yog cov khwv los rau koj noj thiab los ua yug koj. Thaum tshuav kuv niam nej ob leeg peb twb yug tau neb, ces tam sim no tshuav koj ib leeg lawm xwb. Peb yeej ua tau rau koj noj ib yam nkaus. Peb xav kom koj ua txiv los koj ho mloog peb hais thiab. Tsis txhob tham txog qhov yuav mus yuav dua ib tug lawm, yus lub neej laus tag, koj mus yuav dua ib tug los txog. Thaum no ces peb sawv daws los peb yuav khwv tsis tau rau neb noj, neb yuav tau khwv neb laiv. Lub sij hawm uas kuv cov me nyuam hais li no rau kuv ces kuv cav hais rau lawv hais tias, yog kuv mus yuav tau ib tug los txog kuv yuav tsis tos nej lawm. Wb mam li mus khwv wb, tam sim no los kuv yeej tseem muaj zog khwv. Thiab lub neej yav tag txawm kuv tsis tau pab koj niam ua liaj ua teb, tsis tau pab koj niam ua noj ua haus los, ziag no kuv twb thim xav lawm thiab tsis tag li ntawd los kuv tseem tsis tau yog los laus es nej cheem kom kuv nyob los kuv ho yuav nyob dhau thiab. Tsis tas li ntawd, yog hais tias kuv nyob kuv ib leeg li no xwb, kuv tsis muaj ib tug poj niam es yuav los nrog kuv pw, thaum tsaus ntuj kuv tsis tau chaw ntsaub ko taw ces kuv yuav pw tsis tsaug zog thiab kuv tsis paub nyob. Tsis tas li ntawd los nej niam yog tus xub ua ntej lawm, tshuav kuv, kuv yog nej txiv, kuv tseem nyob. Tsam tom qab tuaj kuv muaj mob muaj nkeeg, ces thaum no tej nyab lawv ho tsis paub los saib los xyuas kuv. Es kuv thiaj xav hais tias kuv yuav mus nrhiav ib tug niam uas tseem hluas thiab tseem khov kho los nrog kuv nyob thaum kuv muaj mob muaj nkeeg thiaj li yuav saib xyuas tau kuv no. Nyob li ntawm nej cov me nyuam, nej tsis txhob hais dab tsi ntau ntau. Kuv ua txiv, kuv hais li cas ces yuav li ntawd xwb. Lub sij hawm ntawd kuv yeej tsis mloog kuv tej tub tej nyab hais kuv li, kuv yuav kuv zaj. Ces kuv cov me nyuam los lawv hais tsis tau kuv, lawv kuj ua ib siab tsis hais kuv lawm thiab, tso kev lug rau kuv mus nrhiav. Nyob rau thaum ntawd ces kuv txawm mus tham tham hluas nkauj. Mas kuv yeej mus tham tau tej poj nrauj poj ntsuam coob coob kawg nkaus li, tab sis mus tham tau cov laus laus ib yam nkaus li kuv ces kuv ho tsis nyiam lawv pes tsawg, thiab kuv ho tsis xav yuav cov laus ib yam li kuv lawm. Kuv xav mus yuav ib tug hluas es los txog txawm hais tias nws rov qab yug tub yug ki dua los haj yam yog ib qho zoo no. Thaum no kuv mus tham tham txog qhov twg los tsis muaj tus haum kuv siab ces kuv txawm rov qab los nyob. Kuv nyob nyob tau ib ntus txawm muaj ib tug yawm yij nyob rau ib lub zos deb deb tuaj. Ces nyob li ntawm tus yawm yij no los nws kuj yog txheeb txheeb ze kuv kawg nkaus li thiab, thiaj li tau tuaj so rau hauv peb tsev. Nyob rau lub sij hawm ntawd los tus yawm yij no lawv yuav tuaj mus tim nroog ces yeej yog tuaj ntawm peb lub zos no tuaj mus xwb. Es thaum tuaj ces tuaj pw ntawm peb zos no, ho lawv mus tim nroog los los yeej rov qab los pw no, mam li dhau mus tsev thiaj li mus txog. Thaum no tus yawm yij no tuaj txog ces nws txawm nrog kuv tham tham. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Dab laug, es txij li niam dab laug xiam tag ces koj ua ib siab tsis nrhiav cuab nrhiav yim lawm los? Koj twb muaj tub muaj nyab coob coob thiab koj tej ntxhais los twb mus ua neej tag lawm ces txawm koj nyob li koj los yeej yog ib qho zoo kawg. Thaum tshuav yus ib leeg lawm xwb, thaum ntawd tej tub tej nyab ua tau li cas yus noj li ntawd. Tsis tag li los yog koj tsis muaj lub neej ces koj haj yam tsis muaj kev lwj siab, es kav tsij nyob li koj los yeej yog ib qho zoo kawg. Tus yawm yij txawm hais li no rau kuv ces kuv thiaj tau teb rau nws hais tias, Yawm yij, kuv yeej xav rov qab muaj cuab muaj yig kawg nkaus li, tab sis kuv mus nrhiav rau ntau lub zos lawm. Tus luag nyiam yus ces tus ntawd yus ho tsis nyiam luag, ho tus luag twb tsis nyiam yus. Tus no ho yog tus yus nyiam, nws yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus li. Vim kuv twb muaj hnub nyoog lawm tab sis kuv ho xav tau ib tug poj niam kom tseem hluas. Ces kuv mus nrhiav tau cov hluas, lawv ho ntxub ntxub kuv thiab tsis xav hais lus rau kuv li. Ho kuv ho mus tham cov laus laus li kuv, thaum no lawv yeej txaus siab yuav kuv, txaus siab tham kuv, tab sis kuv ho tsis nyiam lawv li, kuv ho tsis xav tau lawv los ua kuv tus poj niam. Es tau ib ntus tag los ntawd kuv mus txog qhov twg los kuv nrhiav tsis tau ib tug kom haum kuv siab, ces kuv thiaj li rov qab ua ib siab los nyob li no lawm. Tab sis kuv yeej xav hais tias kuv lam los nyob li no, es cia ntu puav seb kuv puas xyeej sij hawm ces kuv yuav rov qab mus nrhiav dua no. Thaum kuv hais li ntawd ces tus yawm yij ntawd thiaj hais rau kuv hais tias, Dab laug, yog hais tias koj yeej nyob tsis tau koj ib leeg, es koj yeej yuav mus nrhiav dua ib tug nkaus nkaus xwb nyob rau tim peb lub zos. Kuj muaj ib tug ntxhais uas yeej tseem yog ntxhais hluas nkauj tab sis mas nws tsis tshua txwm pua pes tsawg, tsuas yog hais tias nws yog ib tug neeg siab ntev ntev, es leej twg cem los luag nyuj nyav xwb. Tus ntxhais no kuv xav hais tias yog koj pom koj yuav nyiam nws, tab sis nws tsis txawj mus ua noj ua haus li, yuav yog koj coj xwb lauj. Thaum ntawd tus yawm yij no txawm qhia rau kuv tag ces kuv thiaj tau teb rau tus yawm yij hais tias, Es yog li ntawd nws puas muaj xov tooj? Yog nws muaj no, koj muab nws tus lej xov tooj rau kuv sob, kuv hu mus seb nws puas kam nrog kuv tham thiab nws puas nyiam kuv, kuv mam li tuaj saib. Rau qhov nyob tim nej lub zos los yeej deb deb kawg nkaus, tsis tas li ntawd los kev tsheb ho mus tsis tau txog. Ces yog nws tsis nyiam kuv, kuv ho tsis xav muaj sij hawm tuaj mus saib thiab tuaj mus ntsib nws. Cia kuv nrog nws tham ua ntej seb puas sib nkag siab puas sib nyiam tso. Tsim nyog kuv tuaj los kuv mam li ho tuaj. Thaum no tus yawm yij los kuj tau tus hluas nkauj no xov tooj thiab, thiaj li muab tus hluas nkauj no tus lej xov tooj rau kuv. Thaum tus yawm yij no muab rau kuv tag, ces tus yawm yij no kuj los mus tsev lawm. Kuv thiaj li tau hu mus nrog tus hluas nkauj ntawd tham ua li cas nws kuj tham lus qeeb hnyo thiab, tab sis mas yus nrog kiag nws tham thawj thawj zaug xwb ces yeej tham lus luag ntxhi hauv tuaj xwb ntag. Txawm cia li ua rau kuv cia cia siab thiab kuv cia li nco nco nws lawm lauj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces yeej tsis tau pom nws lub ntsej muag li, hnov nws lo lus xwb los cia li nyiam nws tas zaj tas zog. Tab sis mas hauv peb lub zos no ces kuv ho muaj ib tug tub kwv tij tau ua yawg ntsuag ib yam nkaus li kuv. Wb nyob ua ib zog tab sis nyob li ntawm tus tub kwv tij no no mas nws hnub nyoog tseem hluas tshaj kuv lawm ntau. Vim hais tias nws ho tsis tau muaj tub muaj nyab, tsis tau muaj ntxhais muaj vauv li. Nws tus ntxhais hlob ces nyuam qhuav nto me nyuam hluas nkauj, ho nws tus me tub hlob ces twb tsis tau nto hluas nraug. Nyob li ntawm tus tub kwv tij no los nws kuj mus pom tus hluas nkauj uas kuv hu hu mus tham no lawm thiab. Ces tus tub kwv tij no los yeej niaj hnub hu, ho nyob li ntawd kuv los kuv niaj hnub hu rau nws. Tab sis kuv ces kuv ho muaj lub niag hab no zov. Kuv yeej muag npav xov tooj, muag tej nyuag qhob noom los, xab npum ntxhua ris tsho, xab npum da dej, thiab tej nyuag roj tsheb mij noj tej ntawd, ces kuv muag ntau ntau yam kawg nkaus. Thaum kuv tham tus hluas nkauj no lawm ces kuv cia siab ntsoov thiab kuv cia li vwm vwm tas zog rau nws. Kuv yeej tsis tau pom nws li tab sis kuv nrog nws tham mas kuv nim nco ntsoov noog hais tias nws puas muaj nyiaj nyob hauv xov tooj lawm. Yog nws hais tias nws tsis muaj no ces kuv yeej ib sij xa ib daim npav rau nws tas li xwb. Ho nyob li ntawm tus tub kwv tij no, no mas nws yog ib tug neeg tseem hluas thiab tsis tag li ntawd los nkawd twb ho sib pom lawm. Ces tus tub kwv tij no tham nws los yeej tsuas yog hais tias tham lub ncauj lo lus xwb ho tsis tau poob dab tsi rau nws li. Thaum ntawd ces tus tub kwv tij no nws ho xub ua yawg ntsuag dua kuv, thiab nws mus tham tham hluas nkauj txog qhov twg los kuj tsis muaj tus nws nyiam, tsuas yog nws nyiam tus hluas nkauj uas kuv niaj hnub hu mus tham no thiab xwb. Kuv thiaj tau hnov tus tub no hais tias nws yuav mus nqis tsev hais tus hluas nkauj no es yuav mus yuav los ua nws poj niam. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv hnov dheev txawm mob mob kuv siab thiab kuv ntshai ntshai tsam tus hluas nkauj no cia li los yuav tus tub kwv tij no lawm thiab kuv ho tsis tau. Kuv thiaj tau hais rau kuv cov me nyuam hais tias hais rau nej cov ua tub ua nyab ua ntxhais ua vauv, es nej cia li coj kuv ua txiv mus yuav tus hluas nkauj no nawb, yog hais tias nej tsis coj kuv mus, ces tub Paj Vwm yuav mus nqis tsev hais nws lawm. Yog nws yuav tub Paj Vwm kiag es kuv tsis tau, ntshe kuv yuav tsis nrog nej nyob, kuv xub tuag xwb. Thaum ntawd kuv cov me nyuam lawv sawv daws lawv kuj hais rau kuv hais tias txiv ua siab ntev mas, yog tij laug Paj Vwm nws ho mus yuav tau lawm los peb mam coj koj mus nrhiav tus tshiab. Es hluas nkauj xwb ces muaj coob coob ntau ntau kawg nkaus, koj tsis txhob poob siab hais tias tsam koj tsis tau nws koj ho yuav tsis tau lwm tus lawm. Mas nrhiav dua txheej niam no poj niam coob coob txiv neej tsawg lawm xwb. Yog koj xav yuav tus hluas hluas mas yeej nyuaj zog tab sis mas yuav tus kom hluas zog koj xwb no ces yeej tseem muaj cov uas lawv yuav kam los nrog peb nyob los ua peb niam kawg. Es peb liaj teb los tseem tshuav ntau ntau thiab, cia peb ua liaj ua teb tag tso. Yog tub Paj Vwm ho yuav ua ntej lawm los peb mam mus nrhiav dua tus tshiab. Thaum ntawd kuv cov me nyuam tsuas yog teb li no rau kuv xwb ces chim chim kuv siab tas zog, kuv yeej tos tsis tau li lawm. Kuv txawm hais rau kuv cov me nyuam hais tias, tam sim no tshuav kuv ib leeg xwb, kuv twb tsis paub nyob li lawm na. Tsaus ntuj kuv pw los tsis muaj tus uas yuav los ntsaub kuv ko taw, kuv pw tsis tsaug zog. Es kuv kho siab npaum li no, nej cov me nyuam nej yeej tsis paub txog kuv ua txiv txoj kev kho siab li. Yog hais tias nej tsis mus yuav rau kuv ces kuv kawg noj tshuaj tuag xwb, kuv yeej tsis ua neeg li hos. Thaum kuv hais li no rau kuv cov me nyuam ces kuv cov me nyuam thiaj tau hais rau kuv hais tias, txiv, koj nim ua luaj li koj es yog hais tias peb mus hais kiag tau los nrog koj nyob, ces koj yuav tsum hlub kom kawg paus kawg ntsis lauj. Lub neej yav dhau los peb niam twb yog tus yug peb kiag, tsis tag li ntawd los neb yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog, es koj twb tsis hlub thiab tsis pab kuv niam li, kuv niam nim khwv khwv tas zog. Txog rau thaum peb loj hlob tag, peb ua tau kuv niam luag thiab peb pab tau kuv niam lawm, thaum ntawd kuv niam thiaj li dim txoj kev khwv xwb. Peb yeej nco ntsoov hais tias koj ua txiv, koj twb tsis txawj hlub peb niam, es yog koj mus yuav dua ib tug tshiab, koj ho puas yuav txawj hlub nws? Cov niag tub txawm hais li no rau kuv ces kuv thiaj teb rau lawv hais tias, kuv ua txiv ces kuv tsuas yog hais rau nej li no xwb, lub neej twb laus tag lawm, kev xav los kuv yeej muaj ntau, hais txog ntawm qhov yuav hloov pauv kuv tus kheej los kuv yeej paub kuv lawm. Txawm li cas los kuv yeej yuav yuav kom tau tus hluas nkauj no, tsis pub rau lwm tus li. Hais txog ntawm txoj kev uas kuv yuav hlub nws thiab tsis hlub ntawd, qhov ntawd kuv hais rau nej hais tias, nej cov me nyuam tso siab tau, kuv ua txiv kuv laus tag lawm, ces kuv yeej tsis pub kom nej sawv daws tau txhawj kuv li os. Kuv txawm teb li no rau kuv cov niag me nyuam ces cov me nyuam thiaj li tau hais tias, yog koj nyiam nws npaum li koj thiab koj tseg tsis taus li lawm, es yog tsis tau nws los koj yuav noj tshuaj tuag no, peb cov ua me nyuam peb mam li coj kiag koj mus hais los rau koj kom koj siab thiaj nqig seb. Tab sis yog koj yuav tau ces koj yuav tsum hlub nawb, lwm hnub koj tsis txhob hais ua hais no rau os. Ua heev npaum li koj es koj tsis pub Paj Vwm yuav, koj yuav mus txeeb kom tau xwb. Koj yuav tau hlub kom tsim nyog li qhov uas nws yuav los nrog koj nyob es peb nyob ua ib zej ib zog, Paj Vwm thiab nws nkawd yuav niaj hnub sib pom, kom Paj Vwm thiab nws nkawd tsis txhob sib sib khuv xim nawb. Thaum kuv cov me nyuam teb kiag li no ces kuv txawm cia li zoo siab twj ywm lawm ntag. Zaum no mas kuv yeej yuav tau kuv tus hluas nkauj no xwb xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd Paj Vwm tseem npaj npaj yuav mus hais nws, tab sis kuv cov me nyuam thiab kuv peb twb ua ntej lawm. Ces peb mus txog ntua rau tim lawv lub zos peb thiaj li tau mus pw hauv tus yawm yij nkawd tsev. Kuv thiaj hais rau tus yawm yij hais tias, kuv nrog tus hluas nkauj uas koj muab tus lej xov tooj rau kuv ntawd tham los tau ib ntus no, ua rau kuv pw los pw tsis tsaug zog, ho nco los nco nws. Kuv twb tsis tau pom nws li tab sis kuv cia siab ntsoov xwb. Hnub no kuv cov tub thiab peb sawv daws thiaj li tau tuaj hais seb nws puas kam yuav kuv. Yog nws kam no ces kuv yuav yuav nws lawm ntag hos. Lub sij hawm ntawd tus yawm yij thiaj hais rau kuv hais tias, dab laug, nws kam kawg, kuv twb los hais rau nws lawm. Yog hais tias nws kam yuav koj thiab nws txaus siab rau koj tiag, es yog koj tau pom nws tag koj ho nyiam nws thiab, ntxim neb yuav ua txij ua nkawm nyob tau ua ke mus no ces kom nws ua ib siab yuav koj. Koj laus lawm tab sis koj muaj taj laj nyob es koj tsis tau mus khwv, tsis tau mus ua liaj ua teb. Tsis tag li ntawd los koj muaj tub muaj nyab tag lawm, ces koj tej tub nyab yog cov mus ua xwb. Kuv kuj los hais hais li no, ua rau nws kuj zoo zoo siab kawg nkaus thiab. Yog koj twb tuaj lawm no, kuv mam li coj nej sawv daws mus kom sib ntsib kiag es kom nws pom hais tias koj laus li cas thiab zoo li cas es seb nws puas yuav kam txaus siab yuav koj. Ces thaum ntawd tus yawm yij thiaj li tau coj peb pab txiv tub mus saib kiag nws, mus nrog nws tham. Cas thaum mus txog ntua es mus pom dheev nws, ces nws kuj yog ib tug neeg uas yeej tseem hluas kawg nkaus vim hais tias tsis tau muaj ib zaug neej li. Tab sis hais lus qeeb nyuj hnyo, ho zoo ib yam li nws tsis tshua txwm pua. Tsis tas li ntawd los nws kuj ho yog hom neeg uas hais lus tom ntej tom qab thiab. Tej zaum nws yeej yog ib tug neeg zoo li no thiaj li tsis muaj neeg yuav nws, nws thiaj li tau ua nkauj laug. Lam lub npe hais tias yog hluas nkauj tab sis mas nws yeej ua nkauj laug ntev loo lawm. Ces kuv mus pom dheev, kuv mus nrog nws tham tham ib pliag, kuv kuj yeej nyiam nws kawg nkaus li thiab. Lub sij hawm thaum xub thawj ntawd, thaum thawj zaug mus pom xwb los kuv ho yeej cia li tuag siab nthi yuav nws lawm. Thaum no kuv ob tug me tub thiab peb thiaj li tau mus hais nws. Ces kuv tus yawm yij txawm hais rau kuv hais tias yog peb yuav mus nqis tsev hais los yeej yuav tau ua tshoob ib yam, ho peb ho txawm coj li coj tus hluas nkauj los yeej yuav tau ua tshoob vim nws tsis tau yuav dua ib zaug txiv. Ces tej laus los lawv yeej tseem yuav ua tshoob ua kos no. Lub sij hawm ntawd kuv thiaj hais rau kuv ob tug tub hais tias yog li cov laus twb mus ua liaj ua teb tag lawm ces peb cia li coj kiag nws mus ib yam li coj tus hluas nkauj xwb mam tuaj ua tshoob. Thaum no ces kuv nrog nws tham tham ib nyuag pliag, kuv txawm nug nws hais tias, es koj puas nyiam kuv na? Yog koj nyiam kuv ces mus yuav kuv lauj. Kuv se kuv twb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag, kuv yeej tsis muaj me tub me nyuam uas cov tseem me li lawm. Tshuav kuv ib tug tub ntxawg tab sis mas nws kuj nto nto hluas nraug, tsis tas li ntawd los nws mus ua hauj lwm kev deb, nws kuj tsis nrog peb nyob lawm. Seb koj puas yuav nyiam tus neeg laus li kuv no, puas yuav txaus siab mus nrog kuv nyob? Los nws kuj teb luag nyuj nyav hais tias kuv kam kawg, ntshe koj tsis kam xwb os. Ces lub sij hawm ntawd kuv txawm hais tias yog koj kam ces peb mus tam sim no. Kuv hais lo lus no poob thav, nws kuj zoo siab hlo thiab luag ntxhi rau kuv tam sim ntawd. Nws txawm hais rau kuv hais tias koj hais tiag los hais dag mas, es twb tsis tau tsaus ntuj los nim sib yuav tau thiab ntag. Ces kuv txawm teb rau nws hais tias peb nyob kev deb deb es peb yuav mus ko taw xwb, ces yog koj kam yuav kuv no, yuav tsum mus nruab hnub li no, mus txog pog tim peb lub zos ces tsaus ntuj ib chim los. Lub sij hawm ntawd los lub hnub qaij nroos uas cov tib neeg los teb los ces twb yuav los lawm thiab. Kuv thiaj hais rau nws hais tias yog koj txaus siab yuav kuv ces peb mus tam sim no lauj, tsam ib pliag koj niam lawv los txog lawv tsis pub koj yuav kuv lawm hos. Thaum ntawd nws tseem xav xawm paj ntaub ces nws tso plhuav nws qhov paj ntaub tseg, nws thiaj li sawv tsees hais tias mus ces mus xwb tiag. Nyob rau lub sij hawm uas nws sawv tsees ntawd ces kuv ob tug me tub thiab peb txawm los mus. Nws nrog peb los mus lawm ntag lauj, yus hais tiag los nws yeej ua tiag lawm thiab ntag. Peb txawm los los tsaus ntuj ib chim uas twb yuav txog ib tag hmo mam li los txog tsev. Ces thaum no kuv yuav kiag tau nws tau peb tag kis xwb, niam tais thiab yawm txiv los yuav noj tshoob no, lub sij hawm ntawd peb kuj tau npaj mus ua wb rooj tshoob. Kuv laus tag li no uas hnub nyoog twb muaj 50 tawm xyoo lawm los kuv haj tseem tau rov qab mus ua nraug vauv tom ob, thiab rov mus noj ncej puab qaib nyob rau tom tog kev, kuj yog ib qho uas ua rau kuv txaj txaj muag rau kuv tej tub tej ntxhais thiab. Tab sis kuv ho xav hais tias txawm li cas los kuv yuav tsum muaj lub neej kuv thiaj nyob tau. Yog li ntawd tam sim no kuv laus lawm ces kuv pab me nyuam lawv ho yog cov nta tshoob nta kos rau kuv. Thaum uas mus ua wb roob tshoob tag los, lub sij hawm ntawd kuv kuj hlub hlub nws kawg nkaus. Ho nyob li ntawm tub Paj Vwm thiab nws nkawd ces nkawd txawm cia li tsis sib tau, tab sis peb ho tau los nyob koom zej koom zos. Thaum no tub Paj Vwm lawv los lawv ho nyob rau puag tim ntug zos. Lawv niaj hnub tuaj mus ua teb tab sis mas ho tuaj mus hla peb lub niag zos no rau sab tod lawm. Ces nyob li ntawm kuv tus poj niam wb no mas wb sib yuav tau wb yeej los zov tab laj nkaus nkaus xwb. Kuv yeej tsis pub nws mus ua ib hnub teb li. Kuv cov tub cov nyab los lawv kuj tsis hais li cas thiab. Lawv kuj kav liam wb ob niag laus wb nyob wb. Ces nyob li ntawm txoj kev uas sawv daws tuaj mus ua teb no ces pheej tuaj hla ntawm wb lub tab laj no dhau rau sab tod lawm. Lub sij hawm ntawd tub Paj Vwm los khuv khuv xim nws kawg nkaus, vim hais tias tub Paj Vwm ua qeeb zog lawm thiaj li tsis tau nws. Ces tom qab uas kuv yuav kiag nws los lawm ua rau tub Paj Vwm chim chim siab kawg nkaus. Tub Paj Vwm thiaj li tau txiav txim siab lam mus yuav tub Paj Vwm tus poj niam tus niam hluas, tab sis mas yog niam hluas kwv tij xwb. Tsis tas li ntawd los lam lub npe hais tias yog niam hluas los lub neej yeej laus tag, thiab nws lub neej tsis kawg, nws kuj tau ua poj nrauj los lawm, me tub me nyuam los nws muaj coob coob kawg nkaus. Nyob li ntawm tub Paj Vwm tus niam thib ob no, nws kuj yog muaj tsib leeg me nyuam. Ho tub Paj Vwm cov no ces twb yog plaub leeg lawm thiab. Nkawd coj nkawd ob pab me nyuam ntawd los mus nyob ua ke tag nrho kuj yog cuaj leeg. Tsuas yog hais tias tub Paj Vwm tsis tau kuv tus poj niam es lam ua ib siab mus yuav nws, tab sis yeej tseem khuv xim kuv tus poj niam kawg nkaus li. Yuav tuaj mus nram teb thaum twg mas tub Paj Vwm yeej hnav ib ce khaub ncaws tshiab tshiab tuaj mus, thiab rau khau tawv tib si. Tuaj dhau rau tim ntug zos lawm ces nws mam li hloov nws ces khaub ncaws uas hnav ua teb mus rau nram teb. Hnub twg yuav rov qab los nram teb los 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 txog tim ntug zos, yeej rov qab hloov ces khaub ncaws tshiab tshiab es kom los dhau ntawm wb ntug tab laj no mus, kuv tus poj niam pom no los kuv tus poj niam ho thiaj khuv xim nws thiab no lauj. Tej zaum nws lub tswv yim mas nws yuav xav li no, qhov no ces yog qhov kuv hais kuv xwb, kuv kuj tsis paub hais tias puas muaj los tsis muaj thiab. Nws pheej niaj hnub niaj hnub ua li ntawd tas li, kuv thiaj hais rau kuv tus poj niam hais tias, ua li cas tub Paj Vwm yuav txawv ua luaj nyob rau ntu no? Kuv yuav kiag koj es los nrog kuv nyob ntawm no ces nws tuaj mus liaj mus teb thaum twg los nws pheej hnav zam tshiab tshiab tas li xwb, tej zaum yog nws tseem khuv xim koj heev. Thaum ntawd kuv niag poj niam tsuas yog luag nyuj nyav thiab ntaus kuv tej niag nrig hais tias, yawg thaub, cas koj yuav hais dab tsi li koj na, nws khuv xim kuv los kuv twb tsis khuv xim nws lawm los mas. Twb yog kuv muaj hmoo heev kuv thiaj los tau koj, es los tau ib tug txiv txawj khwv nyiaj thiab nyob tab laj li no. Kuv twb tsis tau mus ua liaj ua teb ces kuv twb zoo zoo siab lawm. Txawm koj laus tshaj nws los tsuas yog koj hlub kuv xwb, kuv yeej tsis khuv xim nws. Kuv tus poj niam mas nws cav ntaus kuv tej nrig ho cav luag nyuj nyav rau kuv thiab. Thaum wb nyuam qhuav sib yuav no ces kuv yeej hlub hlub nws kawg nkaus os, kuv yeej yuav nws siab nkaus nkaus xwb. Ho nyob li ntawm nws los nws kuj yog ib tug neeg tsis txawj cem leej twg li, hais lus luag nyuj nyav. Txawm luag tej hais mob los nws tsis paub teb lo lus uas kom pauj tau qhov luag tej hais rau nws rov qab rau lawv li. Ces wb txawm los ua lub neej nyob ua ke li no, kuj ua rau tub Paj Vwm nco nco nws kawg nkaus thiab. Tub Paj Vwm yeej pheej piav rau tej neeg nruab zog hais tias kuv nim yuav tub Paj Vwm tus hluas nkauj lawm es tub Paj Vwm thiaj li tsis tau. Tub Paj Vwm mas chim siab tshaj plaws, es tub Paj Vwm tsis pom qab yuav ua li cas, nws thiaj lam ua ib siab mus yuav tus ntawd los nws yeej tsis muaj ib pluag siab yuav hlub li. Ces nyob li ntawd kuv lub me neej los yog kuv zaj neej neeg, nws kuj ntev ntev kawg nkaus li thiab. Es kuv yuav muab ua ob ntus coj los mus tham rau sawv daws tau mloog ua ke. Yog li ntawd ntu ib ces kuv muab tham los tso tseg txij no xwb. Nyob rau hnub tshiab peb mam li ho rov qab mloog dua ntu ob txuas ntxiv txog ntawm kuv tus niam tshiab no lub neej thiab kuv. Kuv ua tsaug ntau rau tus txiv ntxawm koj zaj me neej neeg uas muaj lub npe hais tias yog tsis nrauj ces xum tsis ua neeg. Txawm hais tias kuv tham tau tsis txhij tsis txhua li qhov koj muab tuaj los kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav tsis xav li cas pub rau kuv. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, nej ho caum caum kuv mus mloog ntu ob nyob rau hnub tshiab thiab. Nws kuj yog ib lub neej uas muaj ntau ntau tsav ntau yam nyuaj thiab txaus txaus tu siab kawg nkaus. Es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau hnub tshiab tom ntej no, sawv daws nyob zoo.